Pamirsa, komoditi pertanian tumpang sari sané pinaka panunggulan ekonomi ring Désa Selisihan, Kabupatén Klungkung, kajantenang nénten daat keni pawesana sajeroning limbaknyané COVID-19. Kawéntenan genah Désa Selisihan saking Kota Klungkung kakantenang dohipun kirang langkung 10 kilométer. Manut Bendésa Adat Selisihan I Nyoman Yohana, ngenénin pangarga pamikolih pertanian marupa janganan kantun degdeg ring pasaran, sané majanten para petani nénten keni wesana limbaknyané virus corona. Sakadi dumun, pamargi ring pamasaran antuk pamikolih tani sané katrima olih tengkulak raris ngranjing ka pasar umum, hotél miwah réstoran. Sajeroning distribusi pupuk, majeng para petaniné puniki kakantenang ngarepin pialang. Pupuk sané kasobiahang wantah pupuk antuk tanaman padi. Petani janten méweh ngruruh pupuk palawija sané pinaka tanaman unggulan para petani Selisihan. Ke depannya supaya tetap ada, terutama ini masalah pupuk itu jadi kendala mungkin masyarakat kami untuk distribusi pupuknya itu supaya lebih dipermudah. Karena sementara ini yang dikasih pupuk itu cuma padi. Sementara palawija, karena unggulan Desa Selisihan seperti cabe, bunga pacah dan sayur itu, jadi termasuk bukan padi, sehingga untuk mencari pupuk itu sementara agak kesulitan itu. Sehingga untuk ke depannya kami harapkan dari pihak yang terkait supaya memperhatikan. Jadi petani itu adalah merupakan, apa, konsumen daripada palawija. Désa Selisihan madué genah pertanian sané jimbaripun ngantos 80 héktar antuk pamikolih tani marupa pedes pinaka kaunggulang ring pasaran Bali. Parindikan puniki janten mungkah selah pikaryan pinaka petani saking dura Désa Selisihan. Alit Setiawan miwah Indrawan, Bali TV.